Takulandirani pano pa Lahiri KTV pamene timakupasirani mapulogalamu athu osiyanasiyana. Ifa Lahiri KTV chomwe tingakupempheni tapangani like, share, subscribe komanso ndikumvera nkhani mpaka kumapeto pano pa Lahiri KTV kuchimake kwa nkhani zosiyanasiyana. Timafati muzo ya kuti kabambei kuti apete mmalemba adziwerenga mawu a Mulungu Bible kuti kodi mwana amene amanyoza kholo lake amalandira chilango chotani. Inense ndichitsula koma iyeyo apite m'Bible chifukwaso kunali ana ena ananyozanso akwanyoza iyeyo afunse kuti ali kuti. Ndeno kabambe ni mwana wang'ono kwambiri soda angasongoneze mavota aziti kulowera kankabweretsa confusion mu DPP kumapezeka kuti ikubalalika fachafana ngati amene mtawe. Ni mwana oti sanakhalepo pandale wangokhalapo kuti wagwira ntchito mboma kaka Reserve Bank money governor mwadzonjezera masalary, you know all those things. Lero anapeza kandalamo kagula chipani kuti atipusise. Chipani cha UTM chikapusa ulophungu mmodzi sechimpeza kuphatikiza iye mwini saunyantha uphungu fandi mfana oderera kwambiri. Andimvetsa bwino. How can you choose a president from Tcholo and the vice president from Tcholo? Dzikolo limakhala district imodzi. Let the PAPM lead the way. Ena nonse mdzibwera pambuyo wachuza Jane Ansah. Ife tikusapota Jane Ansah ndachihana inu akabambe. You can go to hell all we care. We don't even care about you and we don't know you pa politics. Iwe ndiwe mwana kwambiri. So werenge mawu a Mulungu nda mwana amene amanyoza kholo lake amatani. Right. Kholo limene ukulinyoza iwero wafunse ena analinyozapo ali kuti. Ndipesa bwino aina chikumbutso ntumodzi aina chilima and the likes. Where are they? Mwana amene amanyoza kholo lake amayenera alandire chilango ndithu. So mind you and mind your words. Amene kuti kada dali sosingano kabambe and wendani mind you.